Gai getaseni giensoko habwigoro kumurikira ekirero ky'omworo kigwa wi University ya Pwani umwaka mutangani Barack Onyari korwa ekinyoro kya Muruga wadi ya Usamaro ya West Mugrango yoganitie asirwe elio asome bono nigo akonyirwe. Mujumbe wensemo ebunge ya West Mugrango Mheshimiwa Steve Mugaka nigo airwa guchia komosemia ase emiaka ene ubusoko masomya we ase miaka ene wetera soko mwaka ndara school fees boigo umonjorero lo Charles Muturi agokwana asa matanga ya mohime ya Busamaro nigo bono arireire yo gucha kumuira gwikase school yo wetera ase ebasi yaye Nyamira Express amona kumwakanira school fees yo mwaka yo ku Samson Mayaka injo mo manager bwe constituency ite ya West Mugrango iga gotora ase kinyoro kya Muruga tuacha asengenjo yo mwana oguru Barack karo twatekerera radio na kurigereria TV ensoko na kurumindo mambia twigwanga mwana na rororo ule isiko ule meire kugenda school twatumira amangana yo mujumbo ito Steve Mugaka karaigwa mangana yo ototomanga genda ngomorore family iyo morore nga na kia gukonyeka so wekero tuaja twarigereria muchoyo twaroranga umana na abana bali bakwanete umana umuchoyo na bole nidi na ende nabutakira gukonyo na ende umwana uyu nakwana ali ase TV na ende twachire umana twanyorire nga obokongu na obole ororo wonekero twakwana no mheshimiwa igatotebiri nga asengenje una twaze siri muchoyo umwana we yaisa gutigwa nabo unatebe iganga yaite ikirane bono mheshimiwa gatebire nga umwana uyu omoirire na inda omoire scholarship agasoma miaka yonse ene asa mangana ye school fees Samali tangoruku Barack Kengwe Onyari uri umukomwe wete kurugoro ikire kigotangaza tyangire libagiri goteba mbuya monase omonene sama yana nyore okorerwa ochakira so bisyu muchumbe Steve Mugaka mbuya monase ole Excellency amasapiki yere radio bonse ase mwabeta na nyumbu ya monase ase okonywe biriro byane asali mwakorire nyasaye tikabasini andasi mwarusia chiendere komenteka tena na irane irio omonene mbuya monase abarari baito no muchumbo ito ase okoigwe biriro byane muchumbe Steve nibona nabona umwana uyu konyoro unakire kine ke babarari konyoro unakire kina bubugima bwaye taki asa ona tigaba bwatisi ni ganto kuruga iga onkale kogenda kujimuruga muigweta asiredio omwana ogasoma Pwani University okurwo muchumu umutaka bwo gukumye tato mwabara umuko mbabwati kende umwana uyu gaseriri ale sikata bwati bese igo intene company yane twerule igo kogenda ororo mbuguri umwana uyu mubeke Nyamira Express agende mambya toke school ogamita igo bonende moguna bonzabera